Happy asmara keceplosan, ucapkan ini pada Delva Irawan. Sampai semua orang tertawa saat mendengarnya. Kisah cinta Happy asmara memang sangat menarik untuk dibahas. Setelah hubungannya kandas dengan Denny Caknan, dan Denny Caknan sudah resmi menikah dengan Bella Bonita. Kini Happy asmara dikabarkan sedang menjalin kasih dengan Delva Irawan yang juga berprofesi sebagai penyanyi dangdut koplo. Happy asmara pun sudah tak sungkan lagi untuk mengumbar keromantisannya dengan Delva Irawan di depan publik. Bahkan baru-baru ini sedang menjadi trending topic usai Happy asmara keceplosan. Ucapkan ini kepada Delva Irawan dengan suara mesranya, sampai membuat Soimah dan Ayu Ting Ting yang kala itu juga ada di dekat Happy asmara tertawa kegelian dengan tingkah Happy asmara kepada Delva Irawan. Happy asmara pun langsung kaget ketika Ayu Ting Ting dan Soimah menertawainya, karena memang Happy asmara mengira di ruangan tersebut tak ada siapapun selain dirinya dan Delva Irawan. Delva Irawan pun yang tersipu malu usai kepergok artis lain dengan ucapan manja. Happy asmara akhirnya berusaha untuk mengalihkan suasana karena tak sanggup menahan malu dengan apa yang sudah terjadi. Namun Soimah dan Ayu Ting Ting sambil tertawa menggoda Happy asmara yang sudah bersikap manja dengan Delva Irawan. Happy asmara yang kala itu terlanjur malu sudah ucapkan hal itu kepada Delva Irawan di depan Ayu Ting Ting dan Soimah. Akhirnya Happy asmara hanya bisa senyum dengan apa yang sudah terjadi. Inilah yang sudah Happy asmara ucapkan dengan manjanya kepada Delva Irawan, yang sampai membuat Soimah dan Ayu Ting Ting tertawa kegelian. Namun sebelum kita lanjutkan beritanya, alangkah baiknya dukung channel ini dengan subscribe, like, komen, share, dan tekan tombol loncengnya. Jika sudah, inilah berita selengkapnya. Happy asmara dan Delva Irawan merupakan pasangan yang kini menjadi idola baru bagi para penggemarnya setelah sekian lama menutupi hubungannya dengan Delva Irawan. Akhirnya kini Happy asmara mulai mengumbar kemesraannya di depan publik. Bahkan saat ada manggung bareng pun, Delva Irawan dan Happy asmara terlihat lengket bak amplop dan perangko. Bahkan saat mengisi acara di salah satu stasiun televisi, Delva Irawan dan Happy asmara nampak berada di satu ruangan. Namun tak disangka keromantisan Happy asmara dengan Delva Irawan kepergok Ayu Ting Ting dan Soimah yang kala itu tak sengaja mendatangi ruangan Happy asmara tanpa permisi terlebih dahulu. Sontak Soimah dan Ayu Ting Ting tertawa sampai keluar air mata saat Happy asmara dengan manjanya mengucapkan bahwa Happy asmara sangat mencintai Delva Irawan. Namun hal itu diucapkan Happy asmara dengan tingkah konyolnya hingga membuat Ayu Ting Ting dan Soimah tertawa kegelian. Tingkah konyol Happy asmara lah yang sudah membuat Delva Irawan jatuh cinta. Cukup sekian berita yang Tila Selebriti hadirkan. Terima kasih dan sampai jumpa.